CM kapen kharateng PMAYG ahem ke tangte alongan BDC chairman kahumridam Albert Tiso amethanga tangka pen rongara raphan tower kapasalam Mesen adolong kavedere jok rongni arat kacheleng kisung Kardom pinia Adap Abirta long panili sami jilihan sepi non bertang ton pen arjik tham Tuliram rong hang kapen kharateng lumbajong BDC chairman Bidya Singh Hanse assistant engineer Uttam Tokbi lapen gram seva katum chelang rapetsi PMAYG ahem kitangte longan kilang charidam Bharat Sarkar ahin pen Bharat adangpi pregjama state lapen a district along kiduk ke lak parpek arada tumta kiduk ki thak kaboha ahem anke RV lilede rangjipu matha ponsi kuti atangka panong pipon pen Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin pu scheme pen kimisen lapen ki 30 ahem so kim pipon bomlo Lason thaksi ilitum Karbianglong district of Harmanta pregjama constituency along kiduk ke lak arada tumaphan PMAYG ahem so oversight pipon se Penangan a constituency along ki kikim ke rangasai ke tangta dolo Bonta lumbajong constituency along ki labangso PMAYG ahem so kikim ke rang ke tangte do olangpu Abirta Karbianglong Autonomous Council CM Tiliram ronghang chini donsi kedamtang pai ni phai kre ECR ni lumbajong BDC chairman Bidya Singh Hanse assistant engineer Uttam Tokbi gram sevak Ren Singh Tokbi polling station amaipu Welson ronghang lapen lumbajong BDC abitung atomaphan pin khatsi PMAYG ahem so kikim ketangte alongan palang charidam toilo lapen CM Tuliram ronghang kapen kharatengsi lumbajong BDC chairman Bidya Singh Hanse jalin ponpen PMAYG ahem kikim ketangte alongan humri damse langcharidam no Lapusana porhut BDC chairman Hanse asangho ahin pen lumbajong constituency ardo PMAYG ahem kikim ketangte kido anta pai achiklo angbong patang vek nangji pusi thikadar atumaphan apor pipondo News Desk Report Karbianglong Live Lakha Sirkep Amreng constituency kaparlo Chongkhili hijung nangso lapen rong theang la rong thamara datum kachileng atowar kahino thektika joini aduk kedo nang apothak inut ningkemi abangphu Albert Tiso amithang jongjonga khichapadamse towar kasalampi Nonakai hud ningkemi abangphi aphan kilongdam jum piklo pusi nanglitum mathatahai Ahok tema nonakai hud ningkemi abangphi atumaphan kiridam sungkrung mate kapang thekdam sungpik Monit angbong kaching hot kachin so laben kachirap kachito ka vipina porhot Albert Tisopu inut abangphu monit hijan angbong kaching honang thek paklang ponno Alang li ningkemi rat sike thelang pojok amithang kachiberti atangka chapadam chotpen towar kasalampi Laki Lakha Sirkep Amreng constituency kapardo jirikindeng ben kahelo kilometer troksi sose Chongkhili hijunglang so lapen rong theang la rong thomara ratumaphansi alang li kachilenga towar selam pilo Kladak pen alam bangke kedam tang ni pho aprang nili forest asor tumpen nili tumdak awareness program do pine kalam lun kachathana program do asila soki wang ani hut nili methang gari mata dak chingthang lo lapen atwar ta nili lang erlo kedam tang cuma tha pe melo ni methang se cuma tha pe melo kidam tang aku ko hut ni sar bura la so towar si ka halat tu amat si ni hasu pen cuma tha dam si nona bang ke nili hin pen mate forest atum pen phan si nili Abirta parle si forest atum pen tum chara pet la pen nili hin methang personally nili la so towar bang ke rapon iglo Kasalamalong forest lapen rongara ratumta chirap chitodon Sarkar aphan mate Karbianglong Autonomous Council aphan kilang plot penle tiso sangho bangso towar kasalam pon kali amithang jongjong lapen rongara ratumta kachileng atowar anke minangji pojok se alang ni mithang akhia dat pen bangso towar selam ponno Halapu rongara datum kaningja tengke Albert Tisole nangkasalam nangji kali Karbianglong Autonomous Council along kichari vek ke thekiding atumse nangsalam nangji apotlo Bonta Sarkar atum nangkilang le onga jokse pini tiso sangho alang li mithang akhi pen nangrap nang koklo
la sinili tum rong isi pen tiso sang ho phan choro lopusi ningjerinti bada bangke ninggareng nosi nelitum public pen rong thom chingwai si la sotowar he no heglong lok sia langli nelitum jilu phelo boyar kidam punon diluari ga jipon punon jat punon jirikindeng along nelitum kedam tisung nang pheklot posing nelitum rong thom public nelitum chingdum pet pensi nelitum la sotowar klemlo apong election ahot don pharo rat atum kapahai dona leke towar ke bak langbong ing hana jokedam nang henlo maputa rong rat atum ningduk chipirinti नॉन पुलटन सरकार तुम फान सरसा से तेउने लापेन नॉन सरकार का चलार फोंग थोम लो अप्रांग एसडीसी लापेन कांग्रेस नॉन बीजेपी रोलिंग बॉय आन लो अलग तुम सरसा से तेउने लापेन अलाम नि तुम का सरसा अलाम ता अलग तुम चार्जू नहीं नॉन नि तुम पुडाम नांग लासो आतोर लोंग नि तुम पिनी रात थुरपाक का चिक्लेम नंजी गली ला बहुत ना का हang hang ating पुलटन ते jirikindeng pen samsung ingti karbeng long live lakha ingkor rahini sarupathar constituency kaparlo langchi thingpen majunga dak mission adolong ka selampon pedera jok rongni aradatum check hobroya dolonga thaksi arnibang kachelengna karbenglong adang pini arnianta ongdong atokanu adimalong ki check hobroi lapen thengpi ki thua dolonga thaksi teroinang bomla laso joini radatum kacheleng anathu penangan ki sunga chakna dolo Lason thak-thak si Sarupathar constituency kaparlo Saphapani pen majung adakta Mesen adolong kaviderajok Rongni aradatum ki Joparni adapta Cek hobroi adolong athaksi Chileng nang bomno Nilitum apherang ke dimaklongan kahumri damahot Hadak rong aradatum kaningjia tingki Bangso dolong kim depen Ningkaning koiso selo kahino Bonta Badu arleng ke thiatumta Kasalam thujiaphan Saikedeng pon pedera joini Bangso adolong iking pen kidamanta Here mimi anpinno So pesaring adolong Kahina ba yo munit kang gendang gawang kasiksak MLA banta ka tham lo Ako EM yo koding tibanta kithan lo sa nang klem pipenan amta Tarat kang ke gendang gawang kasiksak na Bangso dolong kaheno pathak customer thujiaphan rongarat ahin pen kedamtang jagat sing ingti MLA ki khibom hot apong chuning ridamlo sitami nang salam pipidet lo pusi ningjepon ta so dolong fishery so se nang klem yi department so se klem yi department so nang klem kle ako MLA MDC nang klem pipe amana ke gendang ba siksa ko la Lasinon ke charibom Karbenglong Autonomous Council ke thikidinga tuma phansi puthot bangso dolong nang kasalam thujiaphan towar cholang dinglo puta rongaratum kachoningri padopon Langchi thingpen subhas terang Karbenglong live Assam angkang first class contractor kachakrong MP Agarwal pen ki klempon borjuri pen dolomara dak PWD atowar ningkan isyang mong kache tharla bajok KSA Kajiranga District Committee ningkang samse kache paklang Bangso towar kedamtang surihini rakre thok sipen krena kep dihin aningkana baha kilometer thoka jakiding poka atowar kasalam jiaphan sika kuti ke thamra lak thongke patangka panong ponno Lapen atowar kasalam jiaphanta inut first class contractor MP Agarwal aphansi arpupe kono Bonta bangso towar Karbenglong anat kasalam abangke ningkan isita inthang thea kosi kache tharla bajok kedamtang pai ni phai keparni KSA Kajiranga District Committee atum humri damsi ningkang samse chepaklang pon Atowar kache tharlong loklake SDO lapen executive engineer atum kache langdun kapangkhre potlo pusi KSA akoiwang Kahomri dam KSA asongja tum kaningjia tengke Karbenglong ahoy pen angtan anat kasalam atowar bangke pini arnianta henoni pinlang Lason thak si non kilometer hini an SOPD pen sika kuti hini atangka panong thusi paver block asai tami chengpon bomno Sita SDO lapen executive engineer atum chilangdun desi inut SA rongphara sangho puwa phansi kapalangdun toyajo asai kiklem ning phodonde puta KSA asongja atum ningji department ben
engineer la pen SDO SO tum ke bang we pen sila so balik hing no pen ke bunai joini sila bang hing no ta prang lo non mat si hing no tak lo la bang ke bunai tang te ko pen si Male SDO ke kemalo? SDO bang ke budhoteron Engineer ke anda? engineer bang jual timu Alang nili da theglong le pinang budhoteron han bang ke nili ningkan follow ke se da kajono district president chota budhoteron han bang ka ani sida chitong le pinang ani tum ke hang ta pinia ni da theglong le pinang budhoteron alang tum bang we malahai kam kilang ni pa. rangwe budhoteron to bang ke nili ningkan follow ke se kajono district president chota nili theglong le pinang office tong an patai ke dam sta Acha ante kemalo la kami palang dun ka. kam palang dulu non bang ke alang tum department amuni to ali tuma delomara lok lo Robinson rong palang li phansi palang dun bom basasi lili aju dun lo Halapu PWD asai hemalongta KSA humri damsi sai khiatum sai hem chewangma chewangwe ma puthakta tarlip dam la sohut ongdong asai khiatum ke corona vor pathilokan pini arnianta chewangwe atum dolang lapen boka ghat pen kewang achokomar atum sita SDO executive engineer atum ave pupen ajok ghonta ke thomansi sai hem chidodo lahaya puthak sitame ka humri dam KSA asongja tum ningkang samsi chipaklang pon Dolamara Penarji Sonong Park, Karbiang Long Lai. Lakha Inkoy Raisi Borjan MSC constituency angkang HDP ahithi pen kilometer nar kep kahilo momchom teron mijikro langbirek rongpi lapen sam teron arong araratum kacheleng atowar kemisen kabeyajok ajo anarlo hithi kulat kedam keso kache ponhai hui sungkrung lobosi ningri rinti Labang sorong atowar kona ratim lo nang litum chinima. Bangso kang lit kang thera atowar laki irong rong ni kacheleng atowar kali laki rong clear ratum kacheleng atowar pilo. Bangso atowar de kahino pulote mumchom teron mijikro langbirek rongpi lapen sam teron arong aratum jonghele keso tirok sita se kachelang jiaphan kachepon iji atowar abilo. Ahok Bokajan constituency ang kangarlo rong rup ke doan ang bong penki la rong pria rong ta abarem nai arong no bangso rong kachukim ningkan pharoso se pleng derapita pini arnianta la soto waraphan sarkar atum kelang pangkhreya jok inghan langbung pen lok se chileng nang bom no Barla bicheng aporlote beha bepar school ke duna tumanta inghan chingdo nang thipensi damnang no La sibang sotowar kasalam ponjephan Karbianglong Autonomous Council kacharipon Team Karbianglong ake hoy tuliram rong hanga phansi chuning ripon Jong sitowar nang kasalam piabe pulote kebangji kilika por hotke BJP along chirabdon thekthi det popusi Ronjon teron lapen arong araratum pherangke aphan pachini Bokajan penanan terang Karbianglong lai Fuloni Circle Landowner Association atum krong pli atowar puthak pini hawar ke hat krong thom kache toka ro along chirok toka mai kangni kedam tang pai pai ni phai khre isiar ni hawar ke hat krong thom atowar kache kok Fuloni Landowner Association aro atum Karbianglong ahoy parokhoa pen Dimapur adak kache lengthor krong pli atowar ke banja phan circle office pen mondol atum GPS map kasalama sai kilangchari padopon bomno Bon tatowar akong ke doatum krong pli atowar ke banalong longle ahem phuatum aphan circle office pen thangnap kapachini ka vederejok manghu mangramsi sai jokji Fuloni circle aro loke doatum an chingrumsi Landowner Association sengpanang kokno Alang litum Landowner Association asong chepang tangsi krong pli atowar ke banalong longle ahem phu bekatumsi arona tengpen chelong dunang jipu mang thipsi pinile thot sitami hawar ke hat krong thom kachetok towara re ke do prongara ratum Landowner subcommittee atumpen chirok tokamai padoponsi kenang son aputhak chethanchimum ponno chirok tokamai ke donang koka thelake non krong pli atowar ke banalong amethang along leanam Sarkar atum aron kapathek ponateng mate kapanong pipanatang kake longle ahem phu vek atum se chilong vek nang jipusi subcommittee amai phu noyan brahma ahin pen therangke atumathengnu pangdak pon ফৰলেনৰ আমাৰ সাব কমিটিৰ মেম্বাৰসকল আৰু সন্মানীয় বেনিফিচাৰী বন্ধুসকল যিহেতু
7 তারিখে আমার যিখিনি ল্যান্ড ওনার আন্ডার কলোনি রেভিনিউ সার্কেল সেন্ট্রাল কমিটির সেন্ট্রাল কমিটির যিখিনি আদেশ বা আমার কনসালটেশন করি হাৰুকাত তিনিআলি যোৱা 7 তাৰিখে আমি এটা সাব কমিটি পাতা হৈছে আমার ল্যান্ড ওনার আন্ডার কলোনি রেভিনিউ সার্কেল হাৰুকাত তিনিআলি সাব কমিটি এই সাব কমিটি হৈ ফুলনি পেন্দিৰ চুনা ৰংপি কাৰ্বি আংলং লাইভ Pinia Adap Abirta ke lopan sekang tonik lo do me thak mi kardom